Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mozlumottú bóle mozlumor dilla gorí táa foré, goribottú goribottú dilla táa foré. Yían óilde nizor man meriyada. Toóu uggúa mozlum zodi se duniyar social mediar platform mazé aiyér zodi se uggúa mozlume Amerikanor Barak Obamattu aró zodi se bor foicá olar dóilla, doulot olar dóilla, super power dóilla gorí zodi dahár dóile, te manúice ki hoibó? Manúicottú manúic íbar óile háñca foribó. Zeéndilla añárar hodún Rohingya hotár mazé bosón asé. Háñca feçinir fuain de bóle dulocóre hon hon de cudár goré. Maáni óilde háñca feçinir fuain, hotá buzó niya? Dulor bútore tákiyore bóle yián hon dec, yián hon dec, zetuwa bóle dulor mazé uwa, dul ókkol bana der, bóut dilla giya ókkol nani, rufa ókkol nani, yián. Híin óre zikí bóle yián hon dec, yián hon dec, dec gone bóle. Hotá buzó né? Te yá yó añára Rohingya koumor hodún kessú hosara maincór fuzí ain. Duniya yiánor kulor mazé asé, zaga ba zaga asé, ekkalat asé, haindil rifuzi tifuzi moni hor, rifuzi tifuzi boniyore. Rifuzir maáni motolob ki? Añí eggúa rifuzi. Añí eggúa rifuzi, añáttu eggúa tíya bola sai, añí eggúa rifuzi. Duniyar nozikor mazé añí eggúa hora moinna. Duniyar nozikor mazé añí eggúa tíya sai, añí zendilla eggúa hora moinna, ar zonottú zar duwa hána, eggúa bisan, ekkán tái bolla háñc diya foré zendilla eggúa manúic. Tóile añí zodi se éilla oinno oinno Europe country mazé zaiyóre, toi itará háñc ekkán diyé buliyóre, yíanor mazé zodi zaiyóre, duniyar maincé boro boro dase, decór mazé boro boro foicá ola ókkolor maincór fuzí ainde nogoré zendilla ham ókkol gorídde óile, éndilla kessú Rohingyar hosara maincór fuzí ainde zoriya, zibá eggúa Rohingya koumor uore mozuliyoti eggúa ar eggúa maincóttu mozuliyoti uore dase, ar eggúa maincóttu dekíle rahámot aiyé, e rahámot dase zagói. Aró dase ítarare dekíle gínaiyé. Ekzonor zoriya 10 zonolla buliyóre hana ói zagói. 10 zonolla buli hana ói zagói. Héndilla hodún manúic, héndilla hodún koumore ar eggúa maincé, ar eggúa koumore dekí dóile gín goré aró. Ek harot goré. Kiyólla rahámotor zibá nozor eggúa accíl, añára dekíle rahámot goríbolla ar eggúa báiye, ar eggúa insane, íba dase añárattú uçí giyé goi. Kiyólla añárar fítorot, añárar hásilot, nosilot, kessú kessú hosara maincór fuzí aindor zoriya, ehón dase añárar óttu dase duniyawalattú rahámot dase uçí giyé goi. Añára de mozlum duniya, yíanor mazé añárattú tohón saá de, ar zone añárare keéngorí rahámot goríbo, ar zone keéngorí añárare ador muhábbot goríbo, ar zone keéngorí añárare modot goríbo. Añárattú endilla gorí tohón saá, Mogor dase añárattú théngor tole zobin nái. Añára dase duniyar kulor mazé aiyé dase bicí dhoóñr dhoóñr dase presidentor fuainde zendilla nogoríbo, héndilla héndilla gorír. Hétolla hoóidde, iín bon gorí felo bazi ókkol. Rohingya koumor fuain iín bon gorí felo, iín zodi bon nogoródde óile noni, tuáñr zoriya, tuáñr fura nosoloré iín thíkai der. Tuáñr fura nosoloré bader. Hotá nobuzó? Tuáñr fura nosoloré bader, tuáñr hándan bade. Tuáñr fura koumoré, Rohingya koumoré bader. Tóile noóile tuñí Rohingya koumor sinno noiddo pecán azabe lo. Tuáñttú goittó mone hoódde óile Rohingya koumor namoré mithai felo, mithai bade goró. Rohingya koumor nam diyóre dase tuáñra iín goródde óile Rohingya koumor hóti ór, mottú yó hobolla hók asé, ar zonottú yó hobolla hók asé. Zodi tuáñrar endilla kessú hosara maincór fuzí endilla ói zai, añárattú bezziti ói foredde óile, añárattú córom fa foredde óile, zikká dekká hobolla hók fottí eggúa insanottú asé. Hétolla acá gorí buzíbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí nam dóri nohoiyúm. Endilla becá becí zagar mazé becá becí dahá zar.